Sementara itu pemirsa, dampak jalan ambles dan ambruknya ruko-ruko di Jalan Raya Sultan Agung Jember juga dirasakan para pelanggan PDAM di sekitar lokasi kejadian. Beberapa pipa PDAM rusak dan bocor yang berdampak pada berhentinya pasokan air ke sejumlah pelanggan PDAM mulai hari Rabu telah diperbaiki. Salah satu sambungan pipa PDAM yang rusak karena dampak ambruknya ruko di Jalan Raya Sultan Jember hari Rabu mulai diperbaiki. Petugas dari PDAM langsung melakukan perbaikan dengan menyambung kembali. Beberapa bagian pipa terpaksa diganti baru karena rusak. Seperti beberapa sambungan pipa yang ditanam sedalam 1 meter ini harus digali dan diganti dengan yang baru. Agar segera tuntas dan pasokan air PDAM ke pelanggan bisa kembali normal, petugas bekerja cepat. Menurut Jajang, satu di antara petugas PDAM Jember, pekerjaan perbaikan dan penyambungan pipa baru ini ditarget tuntas hingga 2 pekan mendatang. Yang rusak ada sekitar 150. 150 meter, Pak. Iya, 150. Hari ini bisa tuntas, Pak? Oh, enggak bisa, Pak. Nggak Butuh bisa. berapa lama ini? Ini kondisional, Pak. Jadi intinya kan ini kan apa namanya? Pipanya kan peninggalan Belanda. Oh, Jadi gitu. Pak, posisinya juga kita kesulitan. Terus apa namanya kondisinya juga sulit. Ini pekerjaan pergantian ini, Pak, ya? Ini pergantian juga perbaikan. Akibat peristiwa amblesnya Jalan Raya Sultan Agung dan ambruknya sejumlah ruko ini, setidaknya sekitar 30% dari ribuan pelanggan PDAM di Jember terkena dampak tidak mendapat pasokan air bersih untuk sementara waktu. Dari Jember, Bambang Sugiarto, iNews melaporkan.